Чуолкайдык көстөн кэлэллэр, мээнэҕэ юбилейдар диэн ааттамматтар. Бу олохпут хайыһарын суола олох дабаанын дабайан баран, таҥнары кууһуур кэмигэр киһи барахсан бытаарда сатыыр эбэтэр ураты дьылҕалаахтар өссө да дабайа сатыыр кэмнэрэ буолар. Биһиги юбилярдарбыт сүрүннээн биир көлүөнэ, биир кэм дьонноро. Кинилэр аҕас оҕо саастара ааспыт сэрии ыарахан кэмигэр ол ыарахантан чаҕыйбакка, үөрэнэн, идэлэнэн үлэһит буолан, үйэ чиэппэрэ, үйэ чиэппэриттэн ордук да кэм устатыгар таптыыр идэлэрин үлэлээн, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан бу киэһэ бу биһиги испитигэр бочуоттана олороллор. Көҥүллээн убайдаатар убайбыт, эдьиийдээтэр эдьиийдэрбит үйэ аҥаара, онтон ордук кэм устата бэйэлэрэ саныылларынан элэс гынан ааспыт олохторун бу кылгас кэмин эһиэхэ ордук оҕолорбутугар туһалаах буоллун диэн ветераннар үтүө холобурдарын батыһан бэртээхэй дьон буолаҥҥыт кинилэр холобурдарын тутуһуоххут диэн эрэнэн тураммыт омук-омук дьонун курдук биир киһи курдук ким биир аҕа саастаах киһиттэн саҕалыыллар, ону кинилэри биир-биир олохторун эһиэхэ олох кылгастык билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Эһэннигитигэр 65 сааһын туолан бүгүн юбилейдаан олорор Сергей Михаил Григорьевич бу олунньу ыйга Бу олох эдэр сааһыгар биһи нэһилиэкпитигэр тыылга кыайыыны уһансыбыт биир киһибит буолар. Михаил Григорьевич биир үөлээннээхтэрэ кинини сүрдээх активнай уонна спортсмен киһи быһыытынан билэллэр. Ол курдук кини ити кэмҥэ комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбитэ нэһилиэгэр. Армияҕа баран 4 сыл устата военнай аэродромҥа сулууспалаабыта. Онтон устунан хаалан, ити соҕурууҥҥу куоракка госавтоинспекция сотруднигынан үлэлээбитэ. Бу төрөөбүт бүтэйдээҕэр эргиллэн кэлэн, кэлээт даҕаны бу биһиги оскуолабытыгар үлэҕэ киирбитэ уонна бу 35 сыл устата ханнык да атын үлэҕэ көспөккө, наар биһиги оскуолабытыгар үлэлээн кэллэ. Онтон сүүрбэччэ сыл кини кыһыҥҥы тымныыны, сайыҥҥы куйааһы аахсыбакка суоппардаан, бу биһиэхэ нэһилиэккэ таптатан суоппар Миисэ диэн ааттанан билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа таҕыстар даҕаны син биир оскуолатыгар үөрэнэн хаалбычча үлэлии сылдьар. Михаил Григорьевич сэрии кэмигэр үтүөлээх үлэтин иһин мэтээллээх уонна бу пенсия тахсарыгар ылбыт ветеран труда диэн эмиэ мэтээллээх. Кини түөрт оҕо аҕата, элбэх оҕо эһэтэ, эһэлэрэ буолар, сүрдээх сэмэй майгылаах, биһи нэһилиэккэ сымнаҕас майгылаах киһинэн биллэр. Иванова Мария Гаврильевна быйыл 60 сааһын туолла, тохсунньу 13 күнүгэр нэһилиэккэ бэлиэтэнэн турар. Кини биһи нэһилиэкпитигэр соҕотоҕун бу Саха сирин историятыгар киирбит Чурапчы трагедията диэн көһүү кыттыылааҕа. Оҕо сылдьан дьонноро Хайахсыттан бу хоту көһүүгэ, Чурапчы көһүүтүгэр онно баран Эдьигээҥҥэ нэһиилэ тыыннаах хаалан бу төрөөбүт дойдутун булбута. Төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлээт, кини үөрэххэ тардыһар дьулуурунан Бастаан бүтэйдээх сэттэ кылаастаах оскуолатын, онтон Якутскайдааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран, начальнай кылаас учууталынан төһө даҕаны ити хоту дойдуга бу сэрии ыар сыллары олорбутун иһин, баҕар онно эп туохтаан махтанан буолуо, кини бастакы сылларыгар ыраах Хотугу Байҕалга Булуҥ оройуонугар Хара Уулаах диэн сиргэ учууталлаан саҕалаабыта. Онтон 60 сыллаахтан бу бүтэйдээххэ кэлэн баран, олоххо күн бүгүнүгэр дылы тохтоло суох бу биһиги оскуолабытыгар начальнай кылаас уонна саха тылын учууталларынан үлэлии сылдьар сүрдээх айымньылаахтык. Кини эһиэхэ холобур буолуохтаах кини начальнай кылаас учуутала 40 сааһыгар чугаһаан баран, кэтэхтэн үөрэнэн, бу бэйэтэ тылга дьоҕурдаах буолан, саха тылын учууталын идэтин кэтэхтэн үөрэнэн ылбыта. Кини уус-уран тылынан сүрдээх үчүгэйдик, хомоҕойдук туттар буолан, Хоһооннору суруйталыыр. Ити кини сэмэйэ бэрдиттэн хаһыакка суруйбат, ону бу юбилейга хоһоонноро тахсыбытын түбэһэн аахпыт буолуохтааххыт, сүрдээх үчүгэй хоһооннор. Бу биһиги хаһыаппытыгар урукку Ленское знамя сүрдээх активнай корреспондент этэ. Биһи нэһилиэкпит историятын үөрэтэр, дириҥник үөрэтэр уонна сүрдээх махталлаах дьыаланы дьарыктанар краевед буолар. Мария Гавриловна бу юбилейдаах сылыгар биһи нэһилиэкпит саамай улахан наҕараадатын, Бүтэйдээн нэһилиэгин бочуоттаах гражданин аатын ылла. Мария Гавриловна эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Лонгинова Елизавета Владимировна нуучча тылын учуутала, 67 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэриэҕиттэн күн күнүгэр талан ылбыт таптыыр идэтинэн бу үйэ чиэппэриттэн ордук учууталлаан кэллэ. Кини табаҕа, наахара, балыктаах уонна бүтэйдээх оскуолалары үлэлиир Саамай уһуннук үлэлээбит оскуолата бу биһиги Бүтэйдээхтэр буолар 14 сыл устата учууталлаабыта. Елизавета Владимировна уопуттаах учуутал буолар. Кини айымньылаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан Российскай Федерация норуотун үөрэҕин туйгунун аатын ылбыта. Сибилигин кини эдэр учууталларга, нуучча учууталларыгар үтүө сүбэһиттэрэ, наставниктара буолар солбуллубат методическай объединение холбоһук салайааччыта. Кини үөрэнээччилэрэ оройуоннааҕы олимпиадаларга, көрүүлэргэ, литературнай биэчэрдэргэ сүрдээх ситиһиилээхтик кытталлар. Уончаҕа чугаһыыр Бүтэйдээх оскуолатын бүтэрбит кэнники көлүөнэҕэ Елизавета Владимировна Лелина саҕана бүтэрбит оҕолор нуучча тылын учууталлара эбэтэр онно үөрэнэ сылдьаллара бу кини үлэтин элбэҕин туоһулууллар. Елизавета Владимировна былырыын ветеран труда мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Кини түөрт оҕо, билигин сахаларга элбэх оҕолоохтон ааҕаллар, түөрт оҕо тапталлаах ийэтэ, эбээ буолан, эбээ буолбута. Кини биир кыыһа Марията бу ийэтин суолун батыһан нуучча тылын учууталыгар үөрэнэ сылдьара биһигини үөрдэр. Лаана диэн кыыстара Биһиги оскуолабыт икки саамай киэн туттар үөрэнээччилэриттэн, медалисткалартан биирдэстэрэ буолар. Онон бу кини оҕолорун бука барыларын сүрдээх үчүгэй дьон буола, үлэһит дьон буола ииттэ уонна билигин айымньылаахтык үлэлии сылдьар уонна бүгүн бу ыйга кини биэһин сааһын туолла. Эҕэрдэлиэххэйин Елизавета Владимировна. Таача биһиги учууталлар уонна оскуола тиэх үлэһиттэрэ үлэлэрэ хаһан баҕарар үксүн оҕолорунан сыаналанар. Бу биһиги бүтэйдээхпит ыччаттара хайдах үөрэхтээх дьон буолбуттара, хайдах үлэһит дьон буолбуттара уонна кинилэр тус олохторугар хайдах олорон ааһаллара уонна государствоҕа биһи уопсастыбата туһалаах дьон буоларын барыта учууталлар үлэлэрин түмүгэ буолар. Биһиги юбилярдарбытыгар бүгүн киэһэ бука бары эҕэрдэбитин тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Онон да билигин кинилэргэ кыра-кыралаан эҕэрдэбитин биэрэн иһиэхпит. Аан бастакы эҕэрдэ тылы биһиги биэриэхпитин баҕарабыт. Биһи оскуолабыт выпускницата билигин бу күн бу былырыыҥҥы да биһиэхэ оскуолабыт салайааччытын үлэлээбит билигин Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕин отделын сэбиэдиссэй иитэр чааска солбуйааччытын үлэлиир Надежда Михайловна Поповаҕа тылы биэрэбит. Оройуон представителэ. Убастабыллаах коллегалар, олохтоох администрация салайааччылара, төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр. Бүгүн биһиги оскуолабытыгар дьиҥ-чахчы үөрүүлээх үтүө киэһэ үөскээтэ. Бастатан туран, ааспыт үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабыт 100 сааһын бэлиэтээбитэ. Ол бэлиэтииригэр оскуола юбилейнай комиссията уонна профсоюз комитета, ону тэҥэ оскуола администрацията үс киһини норуот үөрэҕириитин туйгуна диэн знаакка түһэрбиттэрэ. Ол түһэриллибит дөкүмүөннэр бу күннэргэ Москванан Москваттан эргийэн кэллилэр. Ону ааспыт нэдиэлэҕэ аҕа улуус аҕа баһылыга Василий Васильевич Скрябин Иванова Надежда Николаевнаҕа, Аргунова Валентина Михайловнаҕа уонна Скрябин Петр Егоровичка норуот үөрэҕириитин туйгунун знактарын туттарбыттара. Онон бүгүн бу бэйэлэрин дьоннорун сэргэлэригэр мин өссө төгүл ол знагы кинилэргэ кытаанах доруобуйаны, өссө төгүл үгүс ситиһиилэри уонна дьолу-соргуну баҕаран туран туттарарбын көҥүллээтэ. Удостоверение. Аргунова Валентина Михайловна награждена значком «Отличник народного просвещения», министр образования Российской Федерации и председатель ЦК профсоюза работников народного образования и науки Российской Федерации. Москва, решение номер 231 от 18 ноября 1993 года. Ону сэргэ бу үөрэхтээҕи үөрэх управлениетын аатыттан бу сэмэй призгытын туттарабытын көҥүллэтин. Иванова Надежда Николаевна награждена значком «Отличник народного просвещения», министр образования Российской Федерации и председатель ЦК Профсоюза работников народного образования и науки Российской Федерации, Москва, решение номер 231 от 18 ноября 1993 года. Место Так, иккиһинэн бу аҕыйах хонуктааҕыта бу биһи оскуолабытыгар үөрэҕирии управлениетын районный метод кабинетын фронтальнай хонтуруола буолан ааста. Бу хонтуруол сүрдээх ситиһиилээхтик барбыт, наһаа үрдээн астыммыттар оскуоланы уонна оройуоҥҥа бэлиэтээтилэр. Бүтэйдээх орто оскуолата урут даҕаны, билигин даҕаны оройуоҥҥа баар оскуолалартан эмиэ инники кэккэҕэ сылдьар диэн. Онон бу билигин коллектив сүрдээх эдэр, сүрдээх кыахтаах уонна хас биирдии киһи айар дьоҕурдаах, талааннаах учууталлар, онон дөссө даҕаны бу оскуолаттан отличниктар үүнүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Так, билигин күндү юбилярдарбытыгар бу эҕэрдэ суругу ааҕан туттараргын көҥүллэн. Күндү Елизавета Владимировна, улуус үөрэҕин салалтата уонна үөрэх үлэһиттэрин профсоюһун улуустааҕы комитета эйигин Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгунун, педагогическай үлэ ветеранын, үйэ аҥаардаах үбүлүөйгүнэн үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эн үйэ чиэппэриттэн ордук бэйэҥ олоххун барытын эдэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ анаатын. Ити кэм устата улуус үгүс элбэх ыччатын нуучча тылыгар үөрэтэн-такайан олох киэҥ суолугар киллэрдин. Иитэр, үөрэтэр үлэҕэр туһунан буочардаах, суоллаах-иистээх, оҕолорго сайаҕас сыһыаннаах, ирдэбиллээх, киэҥ билиилээх, баай уопуттаах педагог быһыытынан үөрэтэр оҕолоруҥ, төрөппүттэр, үлэлээбит коллегаларыҥ дириҥ ытыктабылларынан туһанаҕын. Эн өр сылларга айымньылаах үлэҥ үтүө түмүктэрдээҕин үөрэппит оҕолоргуттан, эн туйаххын хатаран, уонча оҕо нуучча учуутала буолбутун туоһулууллар. Бу алҕас таххыбыт. Уонча эрэ буолбатах этэ, так? Эйигин улуус биир киэҥ биллиилээх, дириҥ хорутуулаах, айымньылаах үлэлээх, үрдүк культуралаах педагог, учуутал быһыытынан өрүү сыаналыыбыт. Ытыктабыллаах Елизавета Владимировна, эйиэхэ иллээх улахан ыал амарах ийэтигэр, эбэтигэр бу кэрэ бэлиэ күн тус бэйэҕэр уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьоллоох-соргулаах уһун олоҕу, өссө үрдүк айымньылаах үлэни баҕарабыт. Үөрэх салалтатын начальнига Аполлон Михайлович Попов, профсоюз председателя Руслан. Руслан Николаевич Никифоров туттарарга көҥүллээтэ. Убастабыллаах Мария Гаврильевна, улуустааҕы үөрэх салалтата уонна норуот үөрэҕин үлэһиттэрин профсоюһун улуустааҕы комитета эйигин педагогическай үлэ ветеранын Россия норуотун үөрэҕириитин туйгунун 60 сааскын томточчу туолбуккунан ис сүрэхтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены бүтэрэн, төрдүнчэ сыл устата учуутал кэрэ, чэпчэкитэ суох үлэтигэр олоххун анаатын. Ити үлэлээбит сылларгыттан 34 сыл бу Бүтэйдээх оскуолатыгар үлэлээн, Бүтэйдээх үгүс элбэх үчүгэйдээҕэр бэйэҥ сүдү кылааккын киллэрдин. Эйигин иитэр-үөрэтэр үлэҕэ эппиэтинэстээх, оҕолоругар амарах сыһыаннаах, ирдэбиллээх, дириҥ билиилээх, баай уопуттаах педагог быһыытынан өрүү сыаналыыбыт. Иитэр, үөрэтэр үлэҥ таһынан нэһилиэгин историятын үөрэтээччи уонна улуус хаһыатын нөҥүө активнай сырдатааччы буолаҕын. Ытыктабыллаах Мария Гаврильевна, эйиэхэ бу кэрэ-бэлиэ күн кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, кыраайы үөрэтэр, үйэтитэр үлэҕэр ситиһиилэр баҕарабыт. Үөрэх салалтатын начальнига Аполлон Михайлович Попов, профсоюз председателя Руслан Николаевич Никифоров туттарабын көҥүллэннэ. Убастабыллаах Михаил Григорьевич, улуустааҕы үөрэх салалтата уонна үөрэх үлэһиттэрин профсоюһун улуустааҕы комитета эйигин Михаил Григорьевич үлэ ветеранын, Бүтэйдээх оскуолатын нэһилиэк ытык кырдьаҕаһын, 65 сааскын томточчу туолбут күҥҥүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эн оҕо сааһыҥ сэрии ыарахан, аас-туор сылларыгар түбэһэн, кыайыы иһин улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэ үөһүгэр ааспыттара. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларгыттан оскуола, колхоз, нэһилиэк биир бастыҥ активнай ыччатын быһыытынан биир дойдулаахтарыгар биллибитин. Оччолортон үлэттэн туора турбакка, тыа сирин бары үлэтигэр сыстан таһаарыылаахтык үлэлээбитин. Бүтэйдээх оскуолатыгар 1959 сыллаахтан күн бүгүнүгэр дылы харыс сири халбарыйбакка 35 сыл үлэлээн кэллиҥ. Оскуола үлэтэ тупсарыгар, материальнай базата хаҥыырыгар эн элбэх сыраҕын, дьоҕургун биэрбитин, ити иһигэр өр сыл массыына уруулун туппутун, билигин да оскуолаҥ коллективыттан тэйбэккэ сылдьаҕын. Ытыктабыллаах Михаил Григорьевич, эйиэхэ бу кэрэ-бэлиэ күн иллээх дьиэ кэргэн амарах аҕатыгар, тапталлаах эһэтигэр кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, тосхоллоох уһун-уһун олоҕу баҕарабыт. Үөрэх салаатын начальнига Аполлон Михайлович Попов, профсоюз председателя Руслан Николаевич Никифоров. Так, ону тэҥэ манна почетнай грамоталар кэллилэр. Ону ааҕан туттарарбын көҥүллээтим. Министерство образования Республики Саха-Якутия награждает Лонгинову Елизавету Владимировну, учительницу русского языка и литературы Бетейдяхской средней школы Мегино-Кангаласского улуса за многолетнюю плодотворную работу по обучению и воспитанию учащихся и в связи с 50-летием со дня рождения. Министр Голиков. Февраль 1994 год. Бу саҥа министр Леваттаһынна. Так, өссө почетной грамотаны миэхэ туттарарбын көҥүллээн. Администрация Мегино-Кангаласского улуса награждает Лонгинову Елизавету Владимировну, учительницу Бетейдяхской средней школы, за достигнутые успехи в воспитании подрастающего поколения и в связи с 50-летием. Глава администрации улуса Василий Васильевич Скрябин. 11 февраля, село Майя. Юбилярдары бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтинэн эҕэрдэлиир Вера Ивановна Новгородова. Сиригэ таптал, дьоҥҥо таптал бар. Биһиги нэһилиэкпит киэн туттар икки отличник буолбут учууталларбыт. Манна мунньустубут общественность бары бэрэстэбиитэллэрин уонна биһиги үөрэнээччилэрбитин бу биһиги бүтэйдээхпитигэр буолбут улахан дьоро киэһэнэн барыгытын нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биллэн, биллэн турар маннык түгэннэр күн аайы буолбаттар. Ону биһи бэркэ диэн билэбит. Бу маннык түгэннэри билиҥҥи олох көрдөбүлэ этэринэн биһиги барытын ылынан бу дьон үлэлэрин өр сыллаах үлэлэрин үрдүктүк сыаналаан манна бу киэһэ бу ыччаттар оскуола коллектива атын тэрилтэ салайааччылара кэлбиттэрэ биллэн турар биһиги бу дьоҥҥо бэйэбит барҕа махталбытын биһиги кинилэргэ үлэлэрин иһин ис дууһаттан таххар итии тылларбытын этээри бары мустан олоробут. Ол курдук бу биһиги юбилярдарбыт үһүөн биһиги нэһилиэкпит сайдарыгар манна үөрэх, манна үлэ, манна дьол-соргу сайдарыгар бэйэлэрин күүстэрин, сыраларын харыстаабакка бу үлэлээн кэлэннэр биһиги иннибитигэр олороллор. Ол курдук анара кытыыттан саҕалыыр буоллахха, эдэр учуутал Надежда, орто саастаах учуутал Надежда Николаевна бу кэнники сылларга биһиги оскуолабытыгар хайдахтаах улахан ситиһиилэри аҕалан бу оҕолорбут үөрэххэ тардыһыыларыгар биһиги оскуолабыт аата оройуоҥҥа уонна республикаҕа биллэригэр, ону ааһан омук сиригэр тиийэ таххалларыгар биллэн турар улахан кылааттааҕын бу правительство үрдүктүк сыаналаабытынан кинини отдельно администрация аатыттан уонна нэһилиэк аатыттан өссө төгүллээн эҕэрдэлиэҕин. Улахан бочуоттары биллэн турар сааһыран истэҕин аайы кэлэн иһиэхтэрин эдэр киһи күүтүө буолла. Елизавета Владимировна биһиги дойдубутугар 67 сыллаахтан ата кэлэн биллэн турар элбэх үлэни үлэлээн биһиги ыччаттарбыт бу онтон урукку өттүгэр биллэн турар нууччалыы кыайан саҥарбакка быдаттан үөрэхтэн хаалбыт киһи үрдээх элбэх. Онуттан бары манна мунньустубу кырдьаҕастар иһин өйдүүр буолуохтаахтар. Оҕо парабаллаан таххыбыт буоллаҕына, уу кинүүчэ тыгар парабаллаах буолуохтаах диэн быһа олуйан этэн биһи буолар этэ. Оннук кэми туоратан бу биһиги ыччаттарбыт үүнэллэригэр бу уопсай маннык улахан кирилиэһи үүрбүт улахан предмеккэ кини улахан ситиһиилэри ситиспитэ биллэн турар улахан хайҕаллаах. Онон мин бу нэһилиэк аатыттан Елизавета Владимировнаны биэһэн саан туолбутунан эҕэрдэлээн туран, бэйэбит бу нэһилиэк аатыттан эҕэрдэ суругу туттарабын көҥүллээн. Администрация и общественность Битейдяхского наслега сердечно поздравляет вас с 50-летним юбилеем. Вы, Елизавета Владимировна, ровно четверть века своей жизни посвятили воспитанию будущего поколения. После окончания Якутского университета в 1967 году работаете, отдавая все свои силы, знания и упорство в качестве преподавателя русского языка и литературы. Вы работаете учительницей, ведете большую внеклассную работу, проводите недели русского языка и литературы, литературные вечера, конкурсы чтецов, много лет руководили кружком «Занимательная грамматика». Лучшие ваши ученики не раз поднимались на высокие места в районных олимпиадах. Елизавета Владимировна, вы, как руководитель математического объединения гуманитарного цикла, ведете плановую работу по совершенствованию преподавания русского языка и литературы, щедро делитесь опытом работы, охотно помогаете молодым учителям. Уважаемая Елизавета Владимировна, многие ваши ученики сердечно и горячо отзываются о любимом и уважаемом учителе, который открыл им дорогу в их дальнейшей жизни. Они гордятся вами. Елизавета Владимировна, вы пользуетесь неизменным авторитетом в педагогическом коллективе среди родителей ваших учеников и среди населения своей принципиальностью, скромностью, энергией, чувством юмора, всегда, чувство юмора всегда присуще вам. Вы добрая мать, любящая жена, заботливая бабушка и умелая хозяйка. Своим отношением к труду, людям, общественности, к жизни являетесь примером своим ученикам и своим детям. Дорогая Елизавета Владимировна, желаем вам и вашей семье крепкого здоровья, наилучших успехов в работе и большого семейного счастья. От имени населения села Бичейдях я вручаю приветственный адрес Елизаветы Владимировны и еще раз желаю крепкого здоровья. Биһиги биир юбилейбыт Мария Гаврильевна биһиги уже ааспыт ыйга биһиги кулууппутугар эҕэрдэлээн уруйдаан турабыт. Биллэн турар, Мария Гаврильевна курдук бэйэтин олоҕун бу биһиги ыччаттарбытын иитиигэ анаабыт киһи аҕыйах буолуохтаах. Онон Мария Гаврильевнаҕа өссө төгүллээн ааспыт иһирэх тылларга кыттыһан туран өссө төгүллээн инник өттүгэр бу бэйэтин ыччаттарыгар бу биһиги билигин үлэлии сылдьар кини алын табаарыстарыгар куруук көмөлөһө сүбэлии-амалыы сылдьарыгар баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна бэйэтигэр дьолу-соргуну өссө төгүллээн баҕарабыт. Биһиги биир юбилярбыт Михаил Григорьевич биллэн турар бу үлэһит киһиэхэ, боростуой үлэһит киһиэхэ биир сиргэ трудовой киниискэтигэр холобура кэнники марайдара суох биир сиргэ үлэлээбитэ биллэн турар сүрдээх хайҕабыллаах. Кини бу оскуолаҕа бэйэтин эдэр сааһын, бэйэтин үлэҕэ дьулуурун бүтүннүү биэрэн үлэлээн бу биһиги оскуолабыт маннык ыччаттары иитэн таһаарарыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Онон бу Михаил Григорьевич курдук инники өттүгэр биһиги манна билигин үлэлии сылдьар учууталлар даҕаны уонна көмөлөһүттэр бары инники өттүгэр киниттэн пример ылан бу маннык бэриниилээхтик үлэлиэхтэрэ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит коллективка. Михаил Григорьевич эһигини тарыахтара. Бу бэйэбит кыра сувенирбытын аҥардас администрация аатыттан туһунан туттарбытын көҥүллээн. Валентина Михайловнаны биһиги коллектив оскуола коллективар үрдээх үчүгэйдик киирэн сыстан үлэлээн бу үрдүк аатылбытынан өссө төгүллээн бу барыбыт аатыттан уонна нэһилиэк общественнай аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиэҕин өссө даҕаны биһиги кыра ыччаттарбытын иитэн кинилэр дьон буолалларыгар күүһүн харыстаабакка үлэлиэ диэн эрэлбитин биллэрэбит. Күннэх таххас күп-күөҕүн, манна көрөн саҕаҕын. Күн талдьыйа кылбанныыр, кыталыгын ылын күнүр. Тойбохой, тойбохой, барахсан. Хас биир Күндү Надежда Николаевна, Кузьма Васильевич Гаврилов аатынан Бүтэйдээх оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ эйигин, убаастабыллаах учууталбытын, норуот үөрэҕин туйгунун аатын ылбыт кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна уруйдуубут, айхаллыыбыт. Эн олох киэҥ аартыгар үктэнэн, учуутал курдук норуокка саамай ытыктанар диэни баһылаан, норуот үөрэҕин туйгуна буолар үрдүк чиэскэ тигистиҥ. Учуутал оҕолору сырдыкка тардар, киэҥ, уҕараабат билиини биэрэр сүдү киһи буоларын бары билэбит. Күндү учууталбыт, бөһүөлэк үүнэр эдэрчитэ, төрөппүттэрэ саҥа көлүөнэ иитиигэ саҥата суох үрдүк бэрниилээх учууталлартан биирдэринэн эйигин билэллэр итиэннэ сыаналыыллар. Эн иитиспит, үөрэтиспит ыччаттарын билигин итиитик таптыыр Сахам сирин араас муннуктарыгар бааллар уонна хас биирдиилэрэ үлэ, олох үөһүгэр бэйэлэрин дьоһуннаах миэстэлэрин буланнар гражданскай ытык Петрова Каля кылааһын аатыттан сиэн. Күндүтүк саныыр учууталбыт Валентина Михайловна, эйигин бочуоттаах аатылбыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги бары эн үөрэппит оҕолоруҥ эйигин киэн эйигинэн киэн туттабыт. Эйиэхэ баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны уонна өссө үрдүк ситиһиилэри уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытыгар көҥүллээ. Аны музыкальнай нөмердээхтэр алгыстар. Ол иннигэр ол икона. Иннигэр иннигэр киирин ол ол өттүнэн. Школа, школа, ты на корабль бегущий даль. Школа на школьной доски, значит немножко все моряки. Нам завтра знакомо, дороги у нас далеки. На школьной доски, значит немножко все моряки. Нам завтра знакомо, дороги у нас далеки. Биһиги бүтэйдээхтэр төһүү үлэһиттэр буолаллар. Тыл бэриллэр коллективнай предприятие дириэктэригэр, норуоттар доҕордолоругар кавалеригар Илья Миронович Барабановка. Дьэ, орто оскуолатын коллектива бүгүҥҥү биэчэргэ кытта кэлбит табаарыстар, эһигини бука барыгытын оскуола биир бэрэ биир кэрэ бэлиэ киэһэтинэн эһи кэлэктиипкит ветераннара үс киһи үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ону таһынан школа икки учуутала Россия үөрэҕириитин туйгуна знагы ылбыттарынан коллективнай хаһаайыстыбаларыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Коллективнай хаһаайыстыба правлениета Юбилярдар Михаил Григорьевич Сергееви, Мария Гаврильевна Иванованы, Елизавета Владимировна Лонгинованы, Россия норуотун үөрэҕин туйгуннарын Надежда Михайловна Аргунованы, Валентина Михайловна Аргунованы, Надежда Николаевна Иванованы бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлииллэр. Уонна оттон манна үндүрүүн школа. салалтата да быһыытынан тэрилтэлэргэ тус-туһунан эҕэрдэ суруктарга диэн анааһын буолбута. Ол быһыытынан мин бу эҕэрдэ суругу Мария Гаврильевнаҕа туттарарбын ааҕар иһитиннэрэ туттарарбын көҥүллээн. Ытыктабыллаах Мария Гаврильевна, эйигин педагогическай үлэ ветеранын, Россия норуотун үөрэҕириитин туйгунун, нэһилиэк бочуоттаах гражданинын, нэһилиэк уонна улуус общественнай деятелин 60 сааскын томточчу туолбут өрөгөйдөөх күҥҥүнэн олохтоох коллективнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Мария Гаврильевна, учуутал бочуоттаах уонна сындылҕаннаах үлэтин саҕалаабытын хайыы-үйэҕэ 37 сыл ааһа оҕустаҕа. Ол усталаах куоратыгар хас күн-түүн аайытын үүнэн иһэр көлүөнэни дьиҥ-чахчы саха норуотун тыа сиригэр олорор оҕолорун үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтиигэ, иитиигэ төһөлөөх үгүс түбүгү көмүс көлөһүҥҥүн тохпуккун биһиги өйдүүбүт уонна үрдүктүк сыаналыыбыт. Биһиги өйдүүбүт уонна сыаналыыбыт, маны тэҥэ үчүгэй түмүктэртэн санаан дуоһуйар сүрэҕин манньыйар элбэх түгэннэргин. Эйигин истин-иһирэх тылларынан өйдөөн-ахтан ааһаллар ииппит, үөрэппит оҕолорун, кинилэр төрөппүттэрэ, күн күбэй ийэлэрэ, айбыт аҕалара. Убаастабыллаах Мария Гаврильевна, төһө да уһун сыралаах-сылбалаах күннэр дьыллар аасталлар, хатыҥыр санныгын төһө да халыҥ хаар хаһын баттаатар, күн бүгүнүгэр диэри таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарын, ону таһынан кыраайы үөрэтэр музейга улахан кылаатын, нэһилиэгин солуннарын, үтүө үлэһиттэрин уонна үгэстэрин, үгэстэрин улууһун иһигэр сырдатан, дьон-сэргэ киэҥ араҥатыгар тиэрдэрин, бу барыта эн үгүс өрүттээх үлэн-хамнаһын биһигини барыбытын астыннарар уонна сөхтөрөр. Эйигин кэлэр да өттүгэр өссө да уһун сылларга ыалдьыбакка, сүппэккэ, үөрэ-көтө үлэлиэ, үгүс чаҕылхай үрдэллэри ситиһиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Ытыктабыллаах Мария Гаврильевна! Үбүлээрдэри Елизавета Владимировна, Мария Григорьевна, Михаил Григорьева уонна бүгүн улахан Россия чиэгэр бочуота тиксибит Валентина Михайловнаны, Надежда Михайловнаны өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлээн туран, кинилэр дьиэ кэргэннэригэр бары үчүгэйи, ыраас халлааны баҕарабыт. Илья Миронович эҕэрдэтигэр кыттыһан туран, бэйэлэрин үөлээннээхтэрин эҕэрдэлиир педагогическай үлэ ветерана уонна сыана ветерана Людмила Николаевна Плотникова. Олоҕум арахпатаргыһа, чугдарар хойуттах чуонаным, улахан устата халбакка, уһуннук да сэмдэй оҕустум. Чалбаҕы чалбаттыр оҕо саас, Уолдьарар кэмнэрин саҕана, Уракка айылтан киллэрэр, Чугдарар тойуктар чуораным. Онньуга вечергэ убанан, Ураннаах үстүүн эргитэн, Утуктуур кэмнэргэ куйгурдар. доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, олоххутугар дьолу-соргуну, ыраас халлааны уонна күн сиригэр баар бары үчүгэйи баҕаран туран сэмэй бэлэхпитин туттарабыт көҥүлэ. Тапталлаах учууталбытын Мария Галиновна алтын хааспын томточчу туолбуккунан ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха маһын курдук кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри. Махтанабыт эйиэхэ, биһини улаатыннаран, бииргэ үөрүүбүтүн үллэстэн, киһи гына үрдүккэ уһуйбуккар. Үөрэтэр оҕолорун эҕэрдэлэрэ холбоһон, бэйэтин музыкальнай аҕатын тириэрдэр Беляев Константин Прокопьевич. Эмискэ битир бар, Эни бар, Сайыҥҥы кустугу түһэрдин, Доҕоруом эҥэртин, итаттин, Дууһа бинир анаан, аймаатым. Кыс-харга күөрэгэй ырыата, киэҥ долгой иҥиир угуйда, хатыҥнаах чараҥ Харахпар бу барды угуйда, Доҕоруом эн өртүн, итаттын, дууһа бинир анаан, аймаатын. Санабар эрэдиинэн эрэдиин, сүрүктээх үрэҕи өссөйөн, күнү тахсар, күнү киирэр кэрэтин, көрсүөҕүм эйигин көтөҕөн, доҕоруом эн өртүн итаттын, дууһа бинир анаан, аймаатын, дууһа бинир анаан, Убаастабыллаах Елизавета Владимировнаны бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бары коллегаларын ааптартан ис сүрэхтэн ититик эҕэрдэлиибит. Литература уонна язык кабинетын бастакынан эмиэ манна көмөлөөн оҥорон литература Литературнай биэчэрдэри сыл аайы ыытан, оройуоҥҥа эмиэ ыытыллыбыт литературнай бырааһынньыкка кыттан, уопсайынан сүрдээх иллээхтик, үчүгэйдик үлэлээбиппит. Елизавета Владимировна бары үлэҕэ эмиэ инициативалаахтык үлэлиир этэ. Ол эппиттэрин курдук, бэйэтин коллегаларыгар эмиэ холобур, оҕолорго наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар, үчүгэй оҕолорго өйдөнүллэр уруоктары биэрэр. Биһиги бииргэ оттон өр сылга үлэлээн кэллибит. Наһаа доргуйдум хос-хос этэн бардым. Билигин эмиэ бэлиэтээбиттэрин курдук эдэр коллегаларыгар Домна Николаевна Татьяна Егоровнаҕа наставник быһыытынан үлэлии сылдьар уонна нуучча тылын холбоһугун салайар. Аан бастаан оттон манна кини 69 сыллаахха Бүтэйдээххэ үлэлии кэлбитэ. Онно мин манна эмиэ нуучча тылын улахан кылаастарга үөрэтэ сылдьар этим. Онно, онно бары онтон ыла бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Инникитин даҕаны Елизавета Владимировна оскуолаҕа кэлэ турарыгар өссө даҕаны оҕолору үөрэтэн, сырдыкка, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйа турдун диэн этэбин уонна бэйэм тылбын кыайан сатаан эппэтим, ол иһин хоһоонунан этэрбэр Учууталбар диэн Дмитрий Васильев. Үйэбэр мин умнар үһүбүөн, үгүс да сыраҕын биэрбитиҥ. Уһуйан, үөрэтэн, үүннэрэн, олох киэҥ аартыгар киллэртиҥ. Ол иһин судургу, махтал диир, күүһэ суох, дуоһуппат сүрэхпин туох эрэ истиҥтэн истиҥи, сөптөөҕү мин булан эттэрбин. Санааны, баҕаны толору сыһыаран этэр тыл көстүбэт. Учуутал, эн үтүөҥ кырдьыга тугунан да кыайан кэмнэммэт. Надежда Егоровна Сундарина. Убастабыллаах бииргэ үлэлиир коллегаларбытын барыгытын бу үөрүүлээх, өрөгөйдөөх, юбилейдаах күммүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна биһиги аҕа табаарыстарбытыгар дьүөгэлэрбитигэр бу үрдүк званиены ылбыккытынан өссө төгүл бэйэҕит коллегаларгыт ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран бары үтүөнү баҕарабыт. Мария Гаврильевна бу биһиэхэ эдэр учууталларга оччотооҕуга мин манна үлэлии кэлэрбэр эдэр учууталлар элбэх этибит. 9 эдэр киһи биир кэмҥэ кэлэн хаалан бараммыт бу үксүн Мария Гаврильевнаны аҕа табаарыс, учуутал, ийэ курдук оҥостон биһиги өрүүтүн киниэхэ сылдьан, сыстан бу Бүтэйдээххэ дьэ олохсуйан учуутал буолан оттон үлэлии сылдьабыт баччааҥҥа диэри бииргэ. Мария Гаврильевна ол былаһын тухары биһиги ыарырҕатар да кэмнэрбитигэр, үөрүүлээх, хомолтолоох да түгэннэрбитигэр бу эдэри кытта эдэр буолан тэбис-тэҥҥэ сылдьыһар этэ. Уонна бу биһиги оччолорго кэлбит оҕолор эдэрдэр, дьону-сэргэни билбэт буоламмыт, бүтэйдээх сирин-дойдутун да билбэт буоламмыт бастаан ыарырҕатыах курдук этибит. Ол да гына бу биһигини кытта өрүүтүн Мария Гаврильевна баар буолан биһиги дьону-сэргэни кытта түргэнник уопсай тылы булбуппут, дойдутун, сирин-уотун кытта эмиэ түргэнник билсибиппит. Ол курдук Мария Гаврильевна биһиэхэ аан бастаан бүтэйдээх кэрэ айылҕаларын кини көрдөрбүтэ. Васильевнаҕа бу аҕа табаарыспытыгар, наставникпытыгар Өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран, бу бэйэтин хоһооннорун биһиги мүччү туттаран ыламмыт коллегалара кинигэ оҥорон таһаардыбыт бэйэбит «Сиргэ дьолу айсабын» диэн буксерксынан бэчээттэннэ. Бу кинигэни Мария Гаврильевнаҕа биһитигэр туттараргытын көҥүллээн. суруйар идэлээх Мария Туттана күтэллэр, ыра-ыра угуйар, айан тула тыргыллар, ыра санаам кыымата, ырым-ыра эндиэрэй, алтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна. Көлүччэлэ халаттар, киэҥ сыһыылар алардар, эми кэлим диэбиттии, эҕэрдэли көрсөллөр, өрө санаам кыымата, ырым Эндиэрэй, алтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна. Элэҥнээн иннибэр эмититтэр көстөллөр, умнумарыҥ диэбиттии, далбатана хаалаллар. Ыратынан кыымата, ырым-ыраҕын диэрэй, халтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна. Халтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна. Ырыа ис хоһоонуттан өйдөөбүт буолуохтааххыт бу ырыа ананна Михаил Григорьевичка. Билиҥҥи оскуола оҕолоро эһиги күрэхтэһиигэ Ытыктабыллаах Мария Гаврильевна, эйиигин юбилейгынан үөрэн туран истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Доруобайдык үөрэ-көтө сылдьаргар умнуохпут суоҕа биһиги эдьиийдэрбитин, убайдарбытын үөрэппит үтүөҕүн Эҕэрдэни кытта иккис кылаас үөрэнээччилэрэ. Иккис кылаас үөрэнээччилэри уонна төрөппүттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үлэҕэр өссө таһаарыылаах айымньылаах үлэни уонна эн дьиэ кэргэттэргэр уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран, бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Урукку үөрэнээччилэр учууталларын үчүгэйдик санаан, үөрэнэн бүтэрбиттэрэ төһө да ыраахтар кэлэн манна кыттыһа сылдьаллар. Сибилигин тыл бэриллэр Елизавета Владимировна бу оскуола выпустаабыт онус А кылааһын аатыттан. Онус А кылааска үөрэммит билигин биһиги биир тэрилтэбит начальнигар Дмитрий Гаврильевич Яковлевка тыл бэриллэр. 78 выпуск, онус А кылаас аатыттан. Күндү бүгүҥҥү биэчэр ыалдьыттара, күндү юбилярдар, эһигини барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн ис дууһуттан истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһигин Елизавета Владимировна биһигини 74 сыллаахтан үөрэппитэ. Оннуттан ахсыс кылааһы бүтэрэн баран Воля судьбы диэбиккэ онус кылааска көһөн хаалбыппыт, тохсус гыга. Ол да буоллар бары бэйэбит оттон бииргэ үөрэммит оҕолорбутун кытары наар бииргэ сылдьарбыт. Учууталбытын куруутун мэлдьитин үөрэ көрсөрбүт. Уонна бу биһиги 77 сыллаах выпуск, 75 сыллаах артыынан бүппүт оҕолорбутун кытта кыттыһан туран, бэйэбит убаастабыллаах сылбытыгар махтал сурукпутун туттарар муҥурлар. Убаастабыллаах учууталбыт Елизавета Владимировна, эйигин биэһин сааскын туолбут үөрүүлээх юбилейгынан итиитик-истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күндү Елизавета Владимировна, эн биһиэхэ сытыары-сымнаҕас сыһыанын, олоххо дьулуурун, мэлдьитин үтүө холобур буолан үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйа туруохтун. Бүгүҥҥү да күҥҥэ кэпсии-ипсии, сүбэлии-амалыы, үөрэ-көтө сылдьаргыттан бары үөрэбит уонна махтанабыт. Күндүтүк саныыр киһибит учууталбыт Елизавета Владимировна, бу үөрүүлээх күҥҥэр баҕарабыт кырдьарга кыайтарбат кытаанах доруобуйаны, эдэрдии эрчимнээх санааны, уһун дьоллоох олоҕу! Эҕэрдэни кытта эн үөрэнээччилэрин 1977 сыллаах выпуск. Уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпин туттарабыт көҥүллээх. Аны тэҥиэттэн бэйэбит учууталбытын Иванова Надежда Николаевнаны ис сүрэхпититтэн үөрэн, долгуйан туран ититик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Баҕарабыт кинилэр кинилэргэ инники өттүгэр өссө үрдүк ситиһиилэри, тус бэйэлэригэр кытаанах доруобуйаны, элбэх элбэх да элбэх үөрүүлээх түгэннэри кэрэттэн кэрэни үтүөттэн үтүөнү уонна дьол соргуну. Уонна Надежда Николаевна кыра сэмэй бөлөхтөн туттарбытын көҥүллээн. Тыл бэриллэр олохтоох женсовет аатыттан Варвара Николаевна Федорова. Норуот үөрэҕириитин туйгуннара буолбут нэһилиэк саамай убаастабыллаах дьоннорун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьоллоох-соргулаах буоларгытыгар, кырдьар диэни билиммэккэ, өрүүтүн дьон ортотугар күлэ-үөрэ үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар уонна эҕэрдэ суругу ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээн. Убаастабыллаах Надежда Николаевна, эйиэхэ олоххор биир кэрэ-бэлиэ түгэн үүммүтүнэн, норуот үөрэҕириитин туйгуна знагынан наҕараадаламмыккынан Бүтэйдээх нэһилиэгин бары ийэлэрэ үөрэн-көтөн туран уруйдуубут, айхаллыыбыт. Эн 1990 сылтан күн бүгүнүгэр дылы Бүтэйдээх орто оскуолатыгар үлэлээн кэллин. Бу сыллар усталарыгар төһөлөөх элбэх оҕо үөрэнэн, билии-көрүү көтөллөнөн көппүттэрэ буолуой? Биһиги ийэлэр эн өр сыллаах түбүктээх үлэн, үтүө түмүктээх буолбутунан киэн туттабыт уонна эйиэхэ ийэ, учуутал, салайааччы, дьоҕурдаах үлэһит киһиэхэ сүгүрүйэбит, баһыыба махтал тылларын аныыбыт. Надежда Николаевна. Чаастаах үлэтинэн эрэ муҥурдаммат. Нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кыттар. Юбилейдары, араас биэчэрдэри ыытыыга кини лоп-бааччы саҥаран, иилээн-саҕалаан, киһи иһиттэр истиэн курдук тэрийэр, ыытар. Күндү Надежда Николаевна, баҕарабыт эйиэхэ уонна эн дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн чэбдик доруобай буоларгытыгар, үлэҕит, үөрэххит өссө ситиһилэннин, нэһилиэк, коллектив, төрөппүттэр, үөрэнээччилэр убаастабылларын ыла тураргар, общественнай олоххо активнайдык кыттаргар, дьол-соргу, үөрүү-көтүү аргыстанаргар. Диэн тураммыт бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарабын. Уонна Катя Стручкова бэйэтин музыкальнай аатын тириэрдиэҕэ, ийэлэр ааттарыттан. Халдьаайыган Сахаларын тухары кырдалларга күөрэгэй көрүлүүрү тухары Үрүҥ күнүм халлааным сыдьаайарын тухары ыра санаам ырыа буолан ыллана туруо. Алаас күөҕэр сибэкки Нуҕайар тухары кырдалларга күөрэгэй көрүлүүр тухары Үрүҥ күнүм халлааным сыдьаайарын тухары ыра санаам ырыа буолан ыллана туруо. Үрүҥ күнүм халлааным сыдьаайарын тухары ыра санаам ырыа буолан ыллана туруо. Буоллар, ойуччу тутаммыт, биирдии да киһинэн аабыппыт буоллар, ону тоҕо эппиэттиир, үлэлээх-хамнастаах дьоннор чиэстэн олороллор диэммин эйиэхэ аҕастык этиэх кэриҥнээхпин. Ону олохтоох салалтаны кытта, коллектив предприятиены кытта оскуола администрация Мясцова сүбэлэһэн бараммыт, Спонсорскай бэрээдэгинэн төһө кыайарбытынан бэйэбит кыракый сэрэ подароктарбытын биэрдибит. Онон бу кини биэрбитэ, онон маннык бу кини биэрбитэ манан намыһах диэн толкуйдаабаккытыгар, онон ырыынак усулуобуйатыгар бары кыттыга таабыта дьиэдьиргитигэр эрдэттэн көрдөһөрбүн тиэрдиэхпин баҕарабын. Быһаччы эҕэрдэ уруктарбытын ааҕан баран бэйэбит кыракый сибиниилэрбит туттарыахпыт. Күндү Елизавета Владимировна, эйигин педагогическай үлэ ветеранын, Российскай Федерация норуотун үөрэҕиитин туйгунун үйэ аҥардаах юбилейгынан бочуоттаах сынньалаҥҥа барар кэрдиис кэбин кэлбитинэн Кузьма Васильевич Гаврилов аатынан Милейдээх орто оскуолатыгар бииргэ үлэлиир педагогическай коллективын дьиэ үлэһиттэрин үөрэнээччилэрин ааттарыттан сахалыы сайаҕас тылынан иһирэх истиҥ иэйиинэн эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Елизавета Владимировна, эн норуоттар доҕордуулар уордьаннаах Саха государственнай университетын 67 сыллаах бүтэриэххиттэн лоп курдук үйэ чиэппэрэ таҕан ылбыт таптыыр идэҕинэн саха оҕолорун нууччалыгар уһуйан үөрэтэн кэллиҥ. Төһө да кэргэниҥ салайар үлэһит буолан, улууһун оскуолаларыгар көһө сылдьыллээтэргин, Табаҕаҕа, Наахараҕа, Балыктаахха, Бүтэйдээххэ да буоллун, барытыгар мунньуммут киэҥ уоппутун уоппуккун туһанан, дириҥ хорутуулаахтык үлэлээн, үйэҥ түмүгэ көстөн, үрдүктүк сыаналанан норуот үөрэҕин туйгуна буолбутуҥ. Предметнэй нэдиэлэлэр, интеллигентнэй уруоктар, кылаас чаастара, литературнай биэчэрдэр эн үйэ чиэппэрдэ үлэлиир сылларгар төһөлөөх элбэхтик булуой, үөрэнээччилэргэ сайаҕас ийэлии сыһыаҥҥынан, кыһалҕан ыппыктаан үөрэтэргинэн улахан убаастабылы ылбытыҥ үгүстүк иһирэх тылынан ахтыллаҕын. Ытыктабыллаах Елизавета Владимировна, эн киэҥ сөбүлэбэ маанылаах кыыһа, биһиги кырдьаҕас эйдээхпитигэр күндү кэйиит буолан кэлэн, силис тардан, ыал буолан олохсуйдуҥ. Олохтоох күүс саастаах оскуолаҕа 15 сыл үлэлээн, нэһилиэк элбэх оҕотун үөрэтистиҥ, Билигин да айыллаахтык үлэлии сылдьаҕын. Оскуолаҕа үлэлиир. эдэр нуучча учууталларыгар үтүө сүбэһит, наставник, методист холбоһуктарын солбуллубат салайааччылара буолаҕын. Орто саастаах оҕолорго аналлаах баай ис хоһоонноох кабинеты үгүстүк үлэлээн тэринниҥ. Эн үөрэнээччилэриҥ улуустааҕы олимпиадаларга, литературнай көрүүлэргэ ситиилээхтик кытталлар. Кэлиҥҥи үөрэнээччилэртэн уонтан тахса нуучча тылын учууталлара тахсыбыттарыгар эн кылаатыҥ баарыгар саарбахтаабаппыт. Бииргэ үлэлиир коллегабыт, эн өссө да айымньылаахтык салгыы үлэлээн, үрдүк ситиилэниэххэр эрэлбитин тиэрдэбит. Александра Елизавета Владимировна, эн билии кэмҥэ түөрт оҕолоох улахан дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэҕин, эбээҕин, бары оҕолоргун үчүгэйдик иитэн, үлэһит дьон оҥортоотуҥ, кыыһын Саргылаана биһиги оскуолабыт киэн туттар икки медалистар медалисткаларыттан биирдэстэрэ. Кыра кыыһын Мария Ильдаан ылан үөрэнэ сылдьара биһигини үөрдэр. Биһиги нэһилиэкпит биир бастыҥ ыччата, эн оҕоҕун аргыһа тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга айыллаахтык үлэлээн, норуоттар доҕордоһууларын уордьанынан араалламмытыгар кэргэн быһыытынан сүрүн күүс-көмө буолбутуҥ эмиэ чуолкай. Эйиэхэ уонна эн дьиэ кэргэттэргэр үбүлүөйгүнэн туһанан дьоллоох олоҕу, айымньылаах үлэни, үөрэҕи, бары үчүгэй өссө төгүл баҕарабыт. Билиэйдээх орто оскуолатын директора Аргунов, профком председателэ Родионов, олохтоох администрация баһылыга Сидоров, комитет предприятия председателэ Барабанов туттарарбын көҥүллээн уонна бэйэбит бэлэхтэрбитин эмиэ туттарарбын көҥүллээн. Күндү Мария Гаврильевна, эйигин күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии сылдьар педагогическай үлэ ветеранын, Российскай Федерация норуотун үөрэтин туйгунун, сүҥкэн туһалаах үлэлээх кыраайы үөрэтээччини, улуус хаһыатын активнай корреспонденын, 60 сааспын туолбут юбилейдаах күҥҥүнэн Кузьма Васильевич Гаврилов аатынан Билиэчэ орто оскуолатын педколлективын дьиэ үлэтин уонна үгүс үөрэнэ сылдьар үөрэппит оҕолорун ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин, барҕа махталбытын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Мария Гаврильевна, эн ыарахан дьылҕалаах сэрии кэнин кэмин оҕотоҕун, Сахабыт сирин историятыгар хара кимэҥинэн киирбит Чурапчы алдьархайын күһэйиилээх көйүүтүн кыракый оҕо этинэн-хаанынан билбитиҥ, өлөр өлүүттэн мүччү туттаран төрөөбүт алааскар, илимнииргэ үктэммит үөрүүлээх күммүттэн эдэр кыыс олох олоххо тардыстыы саҥа күүһүнэн саҕаламмыта. Хайаан да үөрэхтээх киһи буоларга бигэтик, дьулуурдаахтык үөрэнэн, бастаан Дьэйдээн оскуолатын, онтон салгыы Дьокуускайдааҕы педмедицинскэй училище бүтэрэн, кырачаан оҕолору үөрэтэр учуутал буолбута. Туох баар олохпун анаатын. Төһө да үтүрүллэн тиийэн олорбут сирин буоллар, тыйыс айылҕалаах хотугу сир тыыннаах Ордорбут үтүө махталыгар иэсин түрүү санаалаах ыраах булун сиригэр, байҕал кытылыгар учууталлыыргар учууталлыыргын саҕалаабытын. Онтон 1960 сылтан төрөөбүт төрүт билэйдээххэр эргиллэн кэлэн, үөрэммит оскуолаҕар харыс да сирэ хамсаабакка, үксүгэр начальник класс учууталынан ситиилээхтик, үтүө суостаахтык үлэлээн кэллиҥ. Бу үөрэппит оҕолоруҥ билиилэринэн, киһи быһыытынан, иитиллиилэринэн туһалаах үлэһит дьон буолбут буолбуттарынан сыаналанар. Эн учууталлаабыт үлэҥ сыаналанан, эйиэхэ Российскай Федерация норуотун үөрэҕин туйгун аатыгар иллиитэ учууталлаабыт үлэҥ үрдүкү наҕараадатынан буолар. Ол гынан баран, эйиэхэ үтүгэн үгүс грамоталар гыттан наҕараадаларгыттан ордук күндү буолар үөрэнээччилэр истиҥ тапталлара, барҕа махталлара, иһирэх тыллара, күүс-көмө буолуулара. Мария Гаврильевна курдук билиҥҥи билиҥҥэ диэри бары үөрбүт оҕолорун кытары истиҥ иһирэх сыһыаннаах, үтүө аҕа табаарыс буолбут учуутал арааһа ахсааннаах буолуо. Күндү Мария Гаврильевна, 60 сааскын туолар бэлиэ сылгар, эйиэхэ төрөөбүт нэһилиэк бочуоттаах гражданина үрдүк аата иҥэрилиннэ. Бу нэһилиэккэ саамай үрдүк наҕараада Билиэйдээх үс көлүөнэ ыччаттарын үөрэппит кырдьаҕас учууталга биир улахан сыанабыл буолар. Күндү Михаил Григорьевич, эйигин үлэ ветеранын 65 сааскын туолар юбилейдаах күҥҥүнэн Кузьма Васильевич Гаврилов аатын Бүтэйдээх орто оскуолатын педколлективын уонна дьиэ үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Василий Михаил Григорьевич, эн оҕо сааһын уоттаах сэрии сыллары түбэспиттэрэ. Улахан дьоннун тэбис-тэҥҥэ Кыайыы туһа диэн үлэлэспитиҥ, аччыктыыры тоҕура аахсыбакка үөрэххэ дьулургунан сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбитиҥ. Оскуоланы бүтэрээт, Сыллаан Михаил Григорьевич, 1959 сыл төрөөбүт төрүт түөлбэҕэр эркиннэн кэлэн, Табаҕа кыыһа учуутал Александра Алексеевна Марковалыын дьолгунун холбоон, ыал буолан, силис тардан барбыккыт. Күн бүгүн бөһүөлэкпитигэр биир кыттанар кырдьаҕас ыал ийэ, ийэ, эбээ, аҕа, эһээ аатырар быр бааччы дьоллоохтук олороҕут. Ити кэм былаһын тухары Михаил Егорович наар биир тэрилтэҕэ биһиги оскуолабытыгар 35 сылтан үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллиҥ. Ол иһигэр 20 сылын сылтан тахса сыл устата кыһыҥҥы бытархар тымныыга, сайыҥҥы өҥүрүк куйааска, сааскы тибиигэ, тиһиккэ, күһүҥҥү ардахха силбиккэ, сылайары, ыалдьары аахсыбакка үлэ туһа диэн күнүстэри-түүннэри наар суоппардаах, көлүөһэ дьуорайыннаан кэлбитиҥ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри убанан хаалбыт оскуолаҕар харабыл быһыытынан көмөлөһө олороҕун. Күндү, ытыктабыллаах, үрдүк убаастабыллаах Михаил Григорьевич, киһиэхэ эрэ барытыгар бэриллибэт көнө, сэмэй, наҕыл майгыгынан, эҥкилэ суох үлэҕинэн, бар дьонун дириҥ ытыктабылынан туһанаҕын. Түөрт оҕоҥ барыларын үчүгэйдик иитэн, сүрэхтэрин туруоран, туһалаах, үтүө дьон оҥортоотуҥ. Кинилэртэн үстэрэ учуутал идэтин талан, үлэлии сылдьаллара биһигини үөрдэр. 65 сааскын туолар үбүлүөйдээх күҥҥэр эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр өссө төгүл уһун дьоллоох олоҕу, туйгун доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы, ырааһы баҕарабыт. Уонна биһиги сэмэй бэлэхпин эмиэ туттарарбын көҥүллээн. Михаил Григорьевич. Түттүк сыаналынан Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна аат иҥэриллибитинэн эҕэрдэлиибит. Эн бигэ оскуолатыгар университеты бүтэриэххиттэн 14 сылгын идэҕинэн математика учууталын быһыытынан айымньылаахтык үлэлээн кэллиҥ. Тыа сирин учууталыгар сүктэриллэр бары эбээһинэстэри үтүө суобастаахтык толороҕун, ол курдук хайыы-үйэҕэ кылаас салайааччын быһыытынан түөрт выпустанныҥ. Кинилэр бары эйигин үтүө тылынан ахталлар, идэҕинэн оройуон, оскуола бастыҥ учуутала буоллуҥ. Математиктар оройуонаах куонкурстарын кыайыылааҕаҕын, 1991 сыллаахха оскуолаҕа сыл бастыҥ учуутала буолбутуҥ да элбэҕи кэпсииллэр. Үчүгэй үлэлээх, үрдүк категориялаах учуутал өссө өрө таһаарыллан, быйылгы үөрэх сылыттан оскуолабыт үөрэххэ чаан сэбиэдиссэйинэн үлэлээн эрэҕин. Бу эйиэхэ иҥэриллибит үрдүк аат, эйигин инники үлэҕэр өссө улахан эппиэтинэһи туруоран улахан ситиһиилэргэ аҕалыа диэн баҕарабыт. Баҕарабыт өссө төгүл доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэ дьоллоох олоҕу. Бу эҕэрдэ уруу уонна кыракый кыайыытын туттарабытын көҥүллээн. Убаастабыллаах Валентина Михайловна, бииргэ үлэлиир табаарыстарыҥ, үөрэнээччилэриҥ ис сүрэхтэриттэн истиҥник, айымньылаах үлэм үрдүктүк сыаналанан Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна аата иҥэриллибитинэн эҕэрдэлиибит. Эн үйэ чиэстэр үлэлээбит улахан уопуттаах учуутал буолаҕын. Таптаан талан ылбыт идэҕинэн, наар кырачаанныы үлэтиинэн үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллиҥ. Ол кэм устата төһөлөөх оҕо эн сылаас сиигиһинэн ааһан ааҕар суруйар дьолломмуттара, сырдыкка үөрэххэ тардыспыттара, үтүө мааны майгылаах, туруу үлэһит дьон буолбуттара буолуой. Уһун сыралаах үлэҥ сыаналаммытынан өрө көтөҕүллэн, өссө да айымньылаахтык үлэҕинэн элбэҕи ситиһэн диэн алҕыыбыт. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, сырдыгы, ырааһы. Өссө үлэтиэхпин баҕарабын. Биһиги бу наҕараадаламмыттарбыт, бүгүҥҥү юбилярдарбыт, биһиги оскуолабыт коллектива салгыы үлэлииллэригэр биһэр эрэлбитин сүтэрбэппит. Кинилэр баай уоппуттара үлэҕэ киһилии сыһыаннара, эппиэтинэстээх сыһыаннара биһигини барыбытын, ордук чуолаан учууталлары, ону сэргэ үөрэнээччилэри эмиэ эппиэтинэстээхтик, чиэһинэйдик үлэлиирбитигэр угуйар уонна ыҥырар дии саныыбын. Эми бүгүн көмүскүн, санан кэллим оҕо сааспын, оскуола барбыт күммүн, оҕо сааһым доҕотторум, Алтан чуораанайдардаҕа, ой мачыгдардаҕа, үрдүгэр акыатыгар, мин үөрэммит оскуолабар. Үөрэ саныы өйдөн кэллим, Көрбөтөҕүм ырааппыт дьоммун, Оскуолаҕа бииргэ киирбит, Оҕоттон доҕотторум, Алтан чорон чугдардаҕа, Ой, мачугдардаҕа, Үттүгэр акыатыгар, Мин үөрэммит оскуолабар. Умнубаппыт учууталбыт, Өйтөн сүппэт уруоктарын, Бастаан аахпыт кинигэбит, Дьикти кэрэ ойууларын. Дьикти алтан чуораанчыктардаах, Ой, малайдардаах, Сырдык үөрэх кыатыгар, Күннэрим оскуолаҕар, Сырдык үөрэх кыатыгар, Күннэрим оскуолаҕар. Эдэр сааспыттан өр сылларга эн-мин дэһэн үлэлээн кэлбит педагогическай үлэ ветераннара, дьүөгэлэрим, үөрэтэр, үөрэппит оҕолорум бу Бүтэйдээх бөһүөлэк нэһилиэгин общественноһа уонна Илин үлэлии сылдьар педколлективым бу үөрүүлээх дьоро киэһэнэн киэһэ киэһэни биһиэхэ анаабыккыттан мин бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник махтанабын. Киһи оҕотоҕун тугу да гыммат, ойуурдаах куобах охтубат, ойуурдаах куобах бараммат сэрии үрдүгэр буор ыспат. Онон оттон эһиги оҕолор, учууталлар, дьүөгэлэрим уонна бу бэйэм нэһилиэгим дьоно баар буоланнар мин тугу эмэ үлэбэр илдьиппит буоллахпына, онно эмиэ кыттыгастаахтар. Манна кэлэн олорор бэйэм үөрэппит оҕолорум төрөппүттэригэр мин үлэм, мин үлэбэр күүс-көмө буолбут дьоннорго эмиэ махтанабын. Онон оттон бу убайым тэҥэ киһини Михаил Григорьевиһы, Елизавета Владимировна үбүлүөйдэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги, биһиги билигин мин олус үөрэбин. Бу биһиги кэннибититтэн салҕыыр биһиги эдэр учууталларбыт Олега Валентина Михайловна, Надежда Николаевна бу бэйэлэрин сыралаах үлүктэрин түмүгэ сыаналанан, сыаналаммыт гынан уонна эмиэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өссө даҕаны эдэрдэр эһиги мэлдьи эрчимнээх буолун, өйгүтүн-санааҕытын сүрэххит сырдыгын, сылааһын барытын оҕону иитиигэ аныыргытыгар баҕарабын уонна туох диэхпинэ бу киэһээҥҥи биэчэри тэрийэн ыыппыт бэйэм коллективпар, нэһилиэк общественноһыгар дириҥник махтанабын уонна бука бары эһиги бу дьылга чэгиэн-чэбдик доруобуйанан эһиги дьиэҕитигэр мэлдьи сылаас, сырдык буоллун, эһиги дьиэ кэргэҥҥит дьоллоох-соргулаах буоларыгар баҕарабын. Таатта манан биһиги убаастан убаастыы үлэһиттэрбитигэр аналлаах юбилейнай мероприятиебыт түмүктэнэр. Кэлэ сылдьыбыккытыгар, кэлэн кыттыгын кытары бары оҕолорго.